Dagos nang nahulog sa kamot kan otoridad ang duwang most wanted person sa Masbate sa duwang magkasuhay na manhunt operation kaining Nobyembre 24. Enot na dadakop kan otoridad ang sospek na pigbisto sa ngaran na Roel, 40 anyos, paraoma asin residente kan Barangay Bayonbon, Masbate City, na pigkukonsiderar bilang most wanted person sa rehiyon huli sa kasong panggagadan. Naging matrayumpo ang pag-aresto sa sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Pazlinda Villamor Joaquin, ang judge kan RTC Branch 44 Masbate City kan Desyembre 24 taong 2004, asin sa pinagsarong puwersa kan CIDG Masbate PFU sa tabang kan Regional Intelligence Unit Masbate 94th Staff Sab, Masbate 1st PMFC asin Masbate City Police Station. Mga old warrants ito. So, yung mga dati-dati pang file na na din ma'am, na mga na damage na. So, yung case folder po, wala pa po silang nahanap na folder. So, magko-coordinate po sa korte para po maano kung sino po ang victim nitong insidente na to. Sunod naman na naaresto kan otoridad ang pigkukonsiderar na provincial most wanted person kan Masbate, na sarong 19 anyos na lalaki mayong trabaho asin residente kan Barangay Kagbatang, Katayngan, Masbate. Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Teofilo Tambago, ang acting presiding judge kan RTC Branch 49 5th Judicial Region, Katayngan, Masbate, kan Nobyembre 19 taong 2024. Naatubang ang sospek sa pagbalgar sa Republic Act 7610 o Child Abuse Law, makalihis naman lugos sin sarong minor de edad. Yung biktima po ma'am is minor. Minor ma'am yung biktima, kaya yung kaso niya is rape in relation to Republic Act 7610. Ito ma'am na mga suspect natin is nasa kustodiya po, yung regional is nasa Masbate City pa, and yung Katayngan is, yung sa provincial is nasa Katayngan din. Waiting po na lumabas yung order of commitment po from the court of origin para po maipakomit na sila sa BGMP. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.